Declare ni signature rikha aphuru no ang khobor mankha ebong Tipra Motha chwng prostut tabuk 28 bisingo, tini 26 bwlwi na, 28 bisingo Maharaj sok phainai, chwng achugwi salai candidate rok chwng thik ma khlainai, ebong ogrim kuno kok chwng sai maya, chwng joto bai salaiwi no ma gognai, ebong chwng jono jonosadharon no bo chini mothani sob level bwrwi sikla, Tipra Mothani sob level borokno chwng ma koyo. Maximum borokni, tamo hinmani, borokni je patient tongmani, maximum patient bai chwng agognai. Kuno jaga gondogol wngya twi jotono chwng koyo, ebong press media, print jotono bo chwng ma koyo je positive manai abono abo abai wngthung, ebong chwng tabuk thangwi Agartala thangwi Khumulwng phaiwi khna 27 aro tongo, tamo hinmani Teliamura district ni Sonmilon Duski o tongo khna bo manjaknai. Hai kheno tabuk daily daily chini jaga jaga program tongo, borok manjaknai. Ebong khub sombhob jonosadharon jebhabe chwngno sohojogita khlaio, abo chwngbo asa khlaio, taklai Tripura o kaisa situation change ni lama o chwng himlai tongo. Thank you, hambai. Sir, tabuk to charta je charta jaga saklai jakha. Tabuk suk jora tei kuno kok chaplaimung da wngkha na wngnai? 28 o chaplainai. Chaplainai.